Бизнес жобасын жүзеге асыруды армандап жүрген жас кәсіпкерлердің өзін барша елге таныстыру мүмкіндігі бар. Жастар бизнес жобаларын арналған «Менің арманым ұлттық» байқауының 3-ші маусымы басталды. 19-21 сәуір аралығында іріктеу кезеңі Қызылорда мен Петропавлда өтеді. 24-25 сәуір Семей мен Түркістан. 26-28 сәуірде Шымкент, Ақтөбе, Өскемен, Жезқазған және Көкшетау. 3-5 мамыр Атырау, Қостанай, Павлодар, Қарағанды, Тараз және Талдықорған. 10-12 мамыр аралығында Орал, Ақтау, Алматы және Нұр-Сұлтан қалалары. Жастар бизнес жобаларына арналған «Менің арманым» ұлттық байқауы. Арманыңды жүзеге асыр.